niku tiang berilmu ingkang ahli dzikir, ahli zikri niku disebut ing Al-Qur'an namung ping pindho, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ahli zikri disebut di dalam Al-Qur'an hanya 2 kali, ulama 2 kali, ar-rasikhuna fil ilmi 2 kali, ahli zikri 2 kali, ahli dzikir 2 kali. Niku tiang ahli dzikir, subhanallah, tiang ahli dzikir. Wonten setunggalipun dawuh diriwayataken Imam As-Suyuti, Imam Jalaluddin As-Suyuti tinggine tafsir Ad-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur, Ad-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi niku dawuh, waktu aku Isra Mi'raj, ketika aku diisrakan, kata Nabi, aku nyampe pada langit yang ke-7, nyampe teng langit sing nomor 7. Kemudian aku melihat ke arah atas, aku lihat ke arah atas, ternyata di atas langit yang ke-7 niku wonten petir. Ternyata di sana ada petir. Jadi petir niku mboten terjadi di bumi. Di atas langit ada petir, ra'dun, wonten petir, wonten kilat wa barakun, wonten halilintar, ra'dun wa barakun, sawa'iq, petir teng dhuwur langit. Hadis riwayat Imam Suyuti tenggene tafsiripun Ad-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Niku tafsir Imam Suyuti ingkang ageng. Imam Suyuti niku ada tafsir Ad-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur, kada ilmu Al-Qur'an Al-Iklil, Al-Iklil fi Ulumil Qur'an. Niku karanganipun Imam Suyuti. Boten namung tafsir Jalalain nggih. Ad-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Sampai teng langit, teng dhuwur langit niku maksud Kanjeng Nabi ndangak ningali wonten petir, wonten bledek, wonten kilat. Terus Kanjeng Nabi sempat ningali tiang-tiang ingkang wetenge ageng, perutnya besar, berisi ular dan kalajengking. Teng jero wetenge niku ula kalih napa? Kalajengking. Ula karo kalajengking. Ditanyakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa mereka ini yang perutnya besar dan berisi ular dan kalajengking? Siapa mereka ini? Nabi mendapatkan jawaban, mereka ini adalah akalatur riba. Akalatur riba, orang-orang yang makan sistem riba, orang-orang yang makan dengan transaksi riba, orang-orang yang makan dengan utang piutang riba, orang-orang yang makan melalui lembaga riba, melalui koperasi riba, melalui sistem jual beli riba, kredit riba. Mereka inilah yang perutnya berisi ular dan kalajengking. Nah, kinten-kinten ahli Quran sakniki, zaman sakniki tergoda riba napa mboten? Niki taruhan.
ahli Quran sing sakniki. Sakniki ngeten. Bahsul masail niku mulai dimasalahno. Sebab peserta bahsul masail justru bermasail sendiri. Lah repot. Orang bahsul masail membahas masalah, pesertanya bermasalah. Tidak usah membahas masalah, pribadinya sendiri bermasalah. Jadi bahsul masail, pesertanya bermasail, bermasalah. Niki dados bahasa. Tiap hukum ingkang kinten-kinten berat. Istilah Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam kitabnya Mizanul Kubra disebut musyaddad, pendapat yang berat. Niku jarang ditampi, jarang diterapkan. Misalnya ada yang menghalalkan, tapi kan ada yang mengharamkan. Misalnya kredit niku ono sing ngalalno kitab misalnya. Tetapi kan ada yang mengharamkan. Kenapa kita menutup mata yang mengharamkan? Berarti kita niku lak golek hukum sing ringan. Wong ono sing ngaramno. Tapi hukum-hukum yang memperberat itu ternyata lebih hati-hati, lebih wirai, lebih hati-hati, lebih berkepribadian sufi, lebih Qur'ani, lebih bersih. Tapi jarang tiang sing kuat masalah riba. Senajan wong iso ngaji. Nek teng pondok idealis, sithik-sithik haram, yahrumu, yajuzu, la yajuzu, itu di pondok. Tapi mungkin nek teng ngomeh kepethuk kebutuhan, yajuzu semua. Itu di pondok idealis. Di pondok dia idealis. Belum terdesak dengan kebutuhan. Hukum sesuai dengan textbook takbir yang ada, sesuai kitab. Tapi bareng ketenggor kebutuhan, terus golek kitab-kitab sing enteng-enteng. Nek gak ono dikarang dhewe, kan pun boten idealis. Jadi ku mendugi tok riba. Mendugi riba. Mula ahli Quran niki kedah ahli zikri, berilmu tapi nggih eling Gusti Allah. Yo berilmu yo eling Gusti Allah. Wau Kanjeng Nabi nerusno perjalanan sakbadane Kanjeng Nabi mengetahui orang-orang yang perutnya berisi ular dan kalajengking pemakan riba, Nabi meneruskan perjalanan. Saya pernah ditanya orang, Kiai, kalau setiap Rojab itu para kiai pidato pasti cerita Nabi naik ke Sidratul Muntaha, tapi kenapa nggak ada cerita kapan turunnya? Yang diceritakan kan naiknya saja, turunnya tidak diceritakan. Jadi munggah tok diceritakan, turun tidak diceritakan. Dan ini kun untuk cerita hadis wau tinggi ini tafsir Ad-Durrul Mansur, Nabi turun di langit yang paling awal dari bumi, as-sama'ud dunya. Nabi melihat debu bertaburan, melihat asap, mendengar suara. Ada debu bertaburan, ada asap, ada suara. Nabi bertanya, siapa mereka ini? Mereka ini adalah para setan yang menutup mata manusia, tidak bisa berfikir, tidak mendapatkan ilmu malakutus samawat wal ard. Mereka ini adalah setan yang menutup mata manusia,
Kemudian manusia itu tidak bisa membaca isi langit, tidak bisa membaca isi bumi. Jika tidak ditutup oleh setan, manusia ini akan bisa membaca. Mereka ini akan ulama semua, akan hukama semua. Tapi sayang, mata manusia ini ditutup oleh setan. Tutup setan ini yang paling berbahaya adalah harta. Paling berbahaya. Tutup setan ini paling berbahaya niku harta. Jadi tiang niku saged nek pun dugi harta pun boten kiat, termasuk rentenir. Dereng teruji ahlul Quran, dereng teruji. Secara umum dereng teruji kekuatan ahlul Quran menghadapi kebutuhan duniawi. Saged sesuai Quran napa boten? Dereng tentu. Saged sesuai Quran dereng tentu. Mula panjenenganipun Imam Ghazali radhiyallahu anhu menika dawuhaken mengenai Samiri, mengenai Musa As-Samiri. Samiri niku pembuat pedet emas dari suku Samirah. Jadi Samiri itu nisbat pada Samirah. Samirah itu qabilah di Misra, nama suku di Mesir, suku Samirah. Niku akhiripun semua penyembah pedet emas dihukum mati. Semua yang menyembah pedet emas harus dihukum mati karena mereka murtad. Faqtulu anfusakum, dihukum mati semua. Tapi Al-Ghazali di dalam Ihya-nya mengatakan, di dalam kitab Ihya Ulumiddinnya, Imam Ghazali mengatakan semua penyembah pedet emas dihukum mati kecuali satu, yaitu pembuatnya sendiri tidak dihukum mati, yaitu Samiri. Samiri betul dihukum mati. Allah memberikan wahyu kepada Musa. Musa, pengikut Samiri bunuh semua, hukum mati semua. Tapi khususnya Samiri jangan eman. Dieman kali Allah. Sebabnya nopo? Lomo tiangnya. Karena ini orang dibutuhkan manusia. Tetangganya butuh pertolongannya, saudaranya butuh pertolongannya. Samiri ini dibiarkan hidup, tidak dihukum mati. Sebabnya lomo. Disebutin Ihya Ulumuddin, As-Samiri tidak dihukum mati karena nopo? Lomo, dermawan. Mula tiyang niku nek dermawan kalih wong alim niku keramate keramat wong lomo. Ngalim medit karo bodho lomo, jenengan sing dadi tanggane seneng ndi? Duwe ustad medit karo nan wong bodho lomo, jenengan kira-kira nek kepaten niku eman pundi? Ana ustad medit mati karo wong bodho lomo mati, niku jenengan sing dadi tanggane ngeman pundi? Ngeman sing lomo senajan bodho. Nah niku rahasia lafadz karim. Mula sedaya tiyang wali niku disebut angsal karomah. Sebab karim. Karim niku nek ditingali teng lughat maknane loro. Mulya lomo. Mula wali syarat mutlak kudu lomo. Syarat mutlak wali kudu lomo. Nek medit gak sida dadi wali. Dadi lomo niku syarat mutlak tiyang dadi wali. Mula tiyang ahli Quran menika menurut ulama, menurut adabul qura menika kedah lomo. Ahli Quran kedah lomo. Boten kenging napa niku kedonyan. Ibnul Muqaffa niku nate gadah tangga teng kitab Ihya Ulumiddin. Ibnul Muqaffa niku gadah tangga, tanggane niku kebulet utang.
kebulut utang omahe badhe didol. Omahe badhe didol. Akhire kali Ibnul Muqaffa eling, aku biyen tau ngiyup ning omahe. Wonge kebulet utang, omahe meh kadol. Aku biyen tau ditulung ngiyup ning kono, saiki utange kabeh tak lunasi. Lho niku Ibnul Muqaffa, tiyang lumo. Mulane Al-Jahid tokoh Mu'tazilah niku ngarang kitab judulnya Al-Bukhala, kumpulan tokoh-tokoh medit. Niku wonten kitab ini. Naminipun Al-Bukhala. Maaf, jangan dibaca oleh santri, jangan. Eman. Sebab teng mriku wonten daftar-daftar ulama sing medit, ahli hadis medit sapa, ahli tafsir medit, ahli nahwu medit. Wah, mboten sae ini. Ada kitab judulnya Al-Bukhala, kumpulan tokoh-tokoh medit. Dipelajarkan mboten nggih boyo? Mboten nggih? Jangan dipelajarkan, berbahaya. Jangan dipelajarkan. Itu Al-Bukhala. Di situ tertulis ulama hadis yang medit siapa saja. Ahli tafsir yang medit siapa. Ahli nahwu yang medit siapa. Disebutkan namanya. Lah mboten sae ngrasani ulama. Sampai ditulis kitab Al-Bukhala, kumpulan tokoh-tokoh medit. Niku ampun. Nah, sebabnya napa? Tiyang niku nek lunga niku ilmune ingkang jalur mauhabah ilahiyah, berita king langit niku boten kedah cerdas. Jadi tiyang nek lomo niku ilmune ladune luwih cepet ketimbang tirakat tapi medit. Tirakat poso medite ra karuan. Poso terus nek medite ra karuan. Niku alo gak tahu poso sunnah tapi lomane ra karuan. Lomo ora tahu poso sunnah tapi lomo. Niku cepet. Mauhabah ilahiyah, ilmu-ilmu dari Allah cepat. Mauhabah ilahiyah, ilmu-ilmu yang diturunkan dari Allah niku cepet. Sebab lomo niku rahasiane. Mula sing terakhir ahli Quran sing terakhir Rabbaniyun. Ting Al-Quran wonten Rabbaniyun niku ahli Quran ingkang mulang kitab lan deres kitab. Niku khusus Rabbaniyun. Ting Al-Quran Rabbaniyun disebut pengkalih. Rabbaniyin disebut satu kali. Ribbiyun disebut satu kali. Ribbiyuna kasir. Ribbiyun diberi makna Rabbaniyun. Ada yang memberi makna Ribbiyun adalah jumu' kelompok-kelompok. Ribbiyuna kasir, jumu'un kasirah, kelompok-kelompok yang banyak. Tapi ada yang memberi makna Ribbiyun adalah Rabbaniyun. Tiang ahli Quran ingkang pendidik mulang Quran cah cilik-cilik niku Rabbaniyun. Syekh Umar Jailani teng Makkah, cucu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang sekarang masih hidup di Makkah niku mulang Quran cah cilik-cilik. Cucu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang sekarang masih hidup di Makkah, Syekh Umar Al-Jilani yang sering hadir di Indonesia niku mau mulang Quran cah cilik-cilik. Masya Allah. Syekh Nabil niku sing ngarang Sarah Sunan Darimi 7 jilid, sekarang masih hidup. Syekh Nabil niku ahli Quran, qari, mukri qiraah sab'ah yang sangat bagus. Niku ngarang Sarah napa Sunan Ad-Darimi 7 jilid. Tiange tasih urip, tasih sugeng.
niku ulama ageng. Niku putrane nggih ngaji tenggene Syekh Umar Jailani cah cilik-cilik ngaos lari alit-alit. Niku barokah, barokah. Kanca-kanca santri nek teng kampung ning omah mulang ngaji cah cilik-cilik barokah. Nek bodho untuk zakat pirang-pirang. Barokah untuk zakat, untuk beras, untuk apa nggih. Pirang-pirang. Akhirnya podo ustate, podo mulange, akhirnya royokan beras. Ampun nek royokan beras. Barokah mulang Quran cah cilik-cilik barokah. Syekh Umar Al-Jilani mulang Quran cah cilik-cilik. Kolun ting dunia ilmu qiraah niku kan wonten farsun, wonten kolun, wonten kumbul. Lah wonten nggih kumbul. Kolun nyuwun sewu, tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada para ulama, kolun itu diberi Allah kekurangan pendengaran. Nyuwun sewu, pendengarannya terganggu. Nek boten lepat kolun. Kolun niku boten krungu. Padahal kiyambake niku ahli Quran dunia. Termasuk sanad qiraah yang sangat hebat. Kolun niku nyuwun sewu pendengarannya terganggu. Dadi nek ana wong nyetor Quran, carane itu sepundi? Wong gak krungu. Niku namung didelok gerakan bibir. Dados kiyambake boten krungu, namung ningali gerakan bibir. Dadi nek gerakane ketok salah, oh salah iku. Ngertos kolun. Khusus kolun itu kalau mengajar Al-Quran tidak mendengar dengan suara, tapi mentaskhih para muridnya ketika menyetorkan Al-Quran itu ditaskhih dengan gerakan apa? Bibir, lambene, obahe. Mocone keliru apa ora niku ngertine teng obahe bibir. Sebab kiyambake mboten krungu. Niku kolun. Dengan saged tinggal di tenggene karanganipun Ad-Dahabi, naminipun kitab Syiaru A'lamin Nubala, sebuah kitab tentang ensiklopedi ulama, 22 jilid, Syiaru A'lamin Nubala. Niku naminipun kumpulan tokoh-tokoh hebat, Syiaru A'lamin Nubala. Niku kolon nek mulang ngaten. Dadi murite obah lambene kiyambake ngertos, keliru iku macane. Bener, keliru, ngertos. Masyaallah. Mula wong maca Quran niku rabbaniyun, gadah cita-cita rabbaniyun, tiyang sing mendidik. Napa rabbaniyun? Kata Al-Qur'an, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Tu'allimunal kitaba, Rabbaniyun tu mulang kitab, wa bima kuntum tadrusun, deres kiyambak. Jadi dia mengajar kitab dan mendarus sendiri. Tu'allimunal kitaba, mengajar kitab, wa bima kuntum tadrusun, dan mendarus sendiri. Niku jenenge tingkatan ahli Quran sing napa? Rabbaniyun. Niku teng Al-Quran disebut Rabbaniyun ping kalih, Rabbaniyin ping setunggal, Ribbiyun ping setunggal. Ribbiyun teng Al-Quran hanya satu kali, namung ping setunggal. Ribbiyun niku ping setunggal. Mula kedah ahli-ahli Quran, adik-adik kula yang ahli Quran kedah ningkataken ulama, meningkat lagi ar-rasikhuna fil ilmi, meningkat lagi ahli zikri, meningkat lagi rabbaniyun. Niku tingkatan-tingkatan ahli Quran ingkang produktif, ingkang hebat. Wonten setunggalipun insinyur saking Baghdad, naminipun insinyur Khalid Faik Al-Ubaidi. Niku insinyur al-muhandis
Al-muhandis niku napa? Insinyur, arsitek, ahli ilmu geometri, handasah niku ilmu geometri. Al-muhandis niku insinyur. Kiyambake niku ahli Quran. Insinyur ahli Quran. Siji dinten kiyambake niku neliti beto tanaman ditanam teng siji ruang, teng siji ruangan disetelno musik jazz. Dados tanduran dilebetno teng ngene setunggal ruangan disetelno musik jazz. Musik jazz. Terus tanaman sami ditanam teng ruangan sanes disetelno Al-Qur'an. Lha kok cepet endi perkembangan tanaman disetelno musik jazz karo disetelno napa? Al-Qur'an. Diteliti perkembangan diteliti kali insinyur Khalid wau. Akhiripun tanaman sing disetelno musik jazz alum, layu. Apa meneh disetelno tayub malah layu. Disetelno ketoprak malah layu. Tapi tanaman sing disetelno Al-Qur'an cepet lemu, cepet ageng, cepet tumbuh, cepet ageng, cepet berkembang disetelno Al-Qur'an. Akhiripun dipun publikasikan dados teori pertanian sing paling apik niku tandurane disetelno Al-Qur'an. Niki dereng wonten. Dadi teng dusun panjenengan nek tandur-tandur sawah disetelno Al-Qur'an. Anggreso disetelno Al-Qur'an. Syukur jenengan maca kiyambak saderenge macul maca Al-Qur'an sekawan juz tapi enten kan saged. Saderenge macul sekawan juz, bakda macul 3 juz. Niku dados teori insinyur namanipun Khalid Faik Al-Ubaidi. Niku insinyur Baghdad, ahli Quran, ahli tafsir. Dados kiyambake akhire dados kesimpulan nek tanaman-tanaman di setelno Al-Quran cepet tandur lele setelno Quran cepet lemu. Tandur bandeng setelno Quran cepet lemu. Tandur pari setelno Quran niki dicoba. Sebab niku mun hasil penelitian dicoba. Luar biasa niku termasuk tiang-tiang ahli Quran sing rasikhun fil ilmi. Ar-rasikhuna fil ilmi, tiang sing kokoh napa ilmune. Ingkang terakhir saking kula mboten sah pidato dawa-dawa, makruh pidato kedawan niku. Nek sampai wong do kesel makruh mughalladah. Wis mbono kitabe mbok ora pokoke iku makruh mughalladah. Mbono kitabe mbok ora iku. Ingkang terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ndawuhna setunggalipun hadis. Hadisipun ngaten. Wonten kalih. Sing setunggal teng Ihya, sing setunggal teng tafsir Ibnu Arabi. Tafsir Ibnu Arabi niku ingkang ngarang Al-Futuhatul Makkiyah. Muhyiddin Ibnu Arabi. Wonten hadis Kanjeng Nabi dawuh binting gene Jahannam niku wonten sumur naminipun Jubbul Hazan. Sumur sedih.